Hello, Mising réngam, ngo takamém Runam Doley, ngo Runam Doley official YouTube channel sopé. Guys, ako silo, ako video abangko noluk kerala pé mami pé punam adung. Video sém last lok kabilang. Silo orinam mane nam no gípam nidung Dergang olo. Okko okko miyaji nolum pajak depai punam adung. Nolu video sém last lok kabilang. Ta. Guys, supak finally ngolu pítakbong jega sopé. Sé ngoluk bokot party dé. Aru bike ké gítí do, bulu pímada, ngolu gari ké gídung. Ngolu gípíng gela, tera paraso gela supak, ngolu kopak kele sém bulu moin modorong am surubong. Tullo lékpayé idam bulum, odok lega ngolu ekdom sé apil angur kele sémpak moin modorong am sutubong. Ngolu supak jugar pakaram ekdom ingabam gela ugonam bulum garubong. Sé ugonam bulum gatagam nadung. Ngo baru gatobong. Bul galdung. Nolum ajak dekuai bidung. Sé ngolukké kul, negera, tal, orokké junukang kélídé, bala bulu apel angur okko okkom lagi dana da bulu dung. Guys, supak ngolu doge pagel gílendung kubong. Ukum gíkupém nirubong silok video sém sauabong. Appíng kapup kamílo video sém like, comment, share, channel sém subscribe gíla kararak duna bell icon nuluk bilalang. Sumupin video lo panam lagi.